Ali na dre. Woo! Dami kay feeling basta hangakon. Gi. Oh, nanami sa Burgos Dapit. Okay. So naka 2 km na may with Sir Bem, Sir Loy, oh, gauna na oh. Gauna dito. Rain or shine. Rain or shine. Larga. Rain or shine. Woo! Power kay Sir Bem. Kumbati kayo. Sub now, gaulan pa. So, dagan pa may mga isilong dili sa tulay. So, Sir Loy, Sir Bem, para si James, oh, kadagan-dagan, no? Nang yellow, kwan. Na, oh, maximize niya.